Árni, því miður tap í fyrsta leik, fyrstu tilfinning eftir leik? Já, mér fannst sko, mér fannst bæði lið svona svolítið langt sem við spiluðu, lengi í gang og svona reynslanu í kannski bara svona, kom þeim svona betra inn í rytmann í fyrirleik, fannst mér. Svona, þeir eru svona náða að nýta sér sína hæfileika betur, fannst mér sko, og svona svolítið þar sko. Svo svona, þegar við komumst í rytmann okkar, þá fannst mér það nú bara svona að vera, þú veist, þannilega jafn leikur, þetta voru þeim með alltaf fórustuna en svona við náðum allan að treyla á allt svona með eitthvað nýju byrjunleikinn. Ég verð svona að hrósa ykkur fyrir sérstaklega örnuleikluta. Það var svona 6-7 mínútur kafla þar sem við spiluðu mjög flottan og hraðan sóknarleik sem ég sat bara upp í búri að sko dásti við því. Var þetta uppbygging fyrir leikinn, var þetta taktík fyrir leikinn? Já, mér finnst sko, við erum alltaf búin að standa í miklum breytingum og meiðslum og svona vetur og nú finnst mér liðið vera að slípast til. Okkur vantar aðeins búið breytina, við erum með 3 menn út í kvöld sem að ég hefði viljað nota, einn í meiðslum, einn erlendis eða 2 í meiðslum. Þannig að svona já, mér fannst það ganga vel og mér finnst sko ungu strákarnir gera vel líka sem kom inn á allt þetta en hérna hefði verið kannski ennþá betra að geta nota allan hópinn í allan vetur og slípa þetta ennþá betur til. En já, í sammála, við spilum bara ansi vel, en svo fannst mér menn svona svolítið þreytti líka undir lok annars þegar munum voru aftur meiri og svo svona að klára leikinn líka. Hlýtur að vera sáttum með hvað, Tæki, heita það? Tæki Grín. Já, 32 stig, já. Með það er ekki leiðilega. Þetta er alveg gæði, hann alltaf að spila með Kansas State í fyrra í Madison Square Garden í Final 8 í NCAA. Þannig að ég lefa mjög hissa, hann skildi vera laus um jól. Gekkjöðu gæði, frábær karakter, frábær leikmaður og bara mikil gæði honum, mjög mikil gæði. En núna, þú veist, framhaldið í næsta leikjum svipað eins eða allir að breyta eitthvað til? Maður kom alltaf með einhverja kantera, einhver sem þeir voru að gera vel sem við þurfum að skoða, sem við ætlum að laga, einhver sem að þeir voru búin að skáta í okkur sem gerum mjög vel í. Þú veist, við áttum kannski svolítið erfitt með að finna það í stundum á blokkinni, við þurfum að finna aðeins betri lausnir á því, annars ætlum við bara að gefa þeim alveg hörku leikur Selfossi, hlökkum til að fá í einhverjum heimsókn. Það var bara síðasta spurningin, eru þið með jafn góða börgara í Íþróttahúsinu í Selfossi og eru með hérna? Ég er ekki búin að prófa hérna, það eru ekki ekki að Selfossi. Það eru börgara þar? Það eru börgara. Takk fyrir.